No, no, sono tranquillissimo, non mi vedete, sono tranquillo, incontro nel corso tra Napoli e Sassuolo per Raspadò Carnevali, chiedete chi vuoi tu, chiedete a me, chiedete pure a me, chiedete pure a me, ti giuro, chiedete pure a me Fai quello che vuoi tu, chiedete a Unass, chiedete a Meret, chiedete a Dem, chiedete a Gaetano, chiedete a Zerbin, chiedete tu Vieni, da Rocazzi stai a Castel di Sangro, portate chi vuoi tu da là fino a Rocazzi stai tu In ritiro, penso che è stato ancora in ritiro, te lo giuro, te lo faccio pure un bucchino Tutto quello che ho potuto per adacciare a Spadò